Jalbo namrang, jalbo, jalbo. Oi. Oi. Iade, watch gari na makisa mo. Ba, belum tak kate. Ang YouTube-ni taisa. Rimbagen ine agana. Isol don an·tangna nangengana. Isolko gualangjokna. Uni giminsa, pot chibonga Isol agankuenga. Aro anga, angni ka·tongni namnikgipa nirikgiparangko na·simangna on·gen. Aro uamang u·ianichi aro ma·sianichi na·simangna algen ine agana. Isolni ka·tong gita dakgipa dilgipako an·chingna on·genna. Mai dakode on·genna? Election-o candidate-rangni ku·monganina, tangka on·anina vote pu·gipana ong·ja. Indiba sana Isolna an·tangni dosko ku·rachakgipana. Isolna an·tangni dosko ku·rachakgipa kema bi·gipanasa Isolde on·genna. Unasa Isolde mai dakana, indakgipa mande an·tangni ka·tong gita dakgipa dilgipako on·genna, jean Isolni chanchi, gisikchi chanchigenna, u·ianina, ia u·ianirang baksa. Pangsani panggipinna re·bingbange donggipa gitan chinga dong·aijok. Chong·motgipa nang·kode chinga u·ina gualaha. Chinga a·gilsakni dingtang dingtang isolrangkosa chinga olakkina a·bachengengaha. Chinga a·gilsakni dingtang dingtang man·anirangnasa chinga mikpakmanina gita a·bachengaha. O Apa, chinga nang·o gual chong·motaha. Indiba Apa, nang·ni kattarangchi ia somoi chingna na·a ra·beaniko on·enba chingko okataiemna. Aro nang·ni kattao na·a chingni paprangko gual gisik ra·jawa, chingko kema ka·na, nang·ni chingna ku·rachakaniko on·aha ine nang·ko mitelbea Apa. Bilakgamgipa aro baljringgipa angona re·babo, anga na·simangko neng·takatgen ine Gitel Jisu na·a chingna aganaha. Gitel, ia somoio chinga pilak saknaanirang baksa, pilak sa·dekanirang baksa, pilak neng·dekanirang baksa, chinga nang·ni mikkango re·baa. Apa, na·a chingko ra·bo, na·a chingko. Uni gimin skanggipa anga Isolko mitelna gita ska, aro angna cholko on·aha ine pilak dilgiparangkoba mitelna gita ska. Uni gimin an·ching ia somoini bako, pangna bilsi dakronga gita, iangba bilsiode an·ching ia mission-na bi·aniko dakna man·jaha ineba nikata. Indiba ia bilsiode changsa Jalbo, Namdang, jalbo, jalbo. Oi. Oi. Iade wachide re·na man·kuja mo. Ba, belo dakate. Ang YouTube-o.